ko boino kaisa kok khanamani ko boida Uma Devi boino bihia kok sahinba Kubonya sawo. biko sahinke ano kisa phunukla Nai na di iko. Bui master khai tongnai borok bihi kok sagnai ja. khoroksa master khajongnai borok no kol khai bihia kok sawo norongni o kok rongno khanawi ang belai khaina wana kha wa tini somoi ba ko tai sa bumuk asaya na ketana तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं Hello dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel askal watei hak like hingke agini mane kosok beslirok tai sa bumuk perei phaibeyo hayada sem abo haino agi bareleng paijak borok munchurok tabuk taisa bareleng na bagai aste aste update enggi tongo hingke kongno bise kebang salaya karei tini ni video no suru khalasinai Kebo borok pano lamo maya. Aske hamzago ang. Amzge sazago. O hamzag man nino. O bekasi patina na hiyo. norok bagi khai bekha bai beski bake hamjak layei mutani mungai lokorong no thoki rang ajiwoi phatar hastao kharthang layei टपा khaijak sani khaijagai ros pasugri rijagai tabuk khai datu dev guru bai break up khai rijaka haida nini engine rokse sambai leta pata angai thamake hingke ba o datu dev guru ba yakari risina nyoble amui nomui joto borong no akaijago sai maya hayada Uma Devi bai datu dev guru ni lab ustur no sana thangkai onek logo haisi je khananai musungai rok borok ni alab ustur no khanakai pura hopong sapong khanamang khonjo khanja kokte phaima thangbayana O bokhrogo kesakai pakuri khajak munchukai tamono asuk aram nangjagai ya pakhrok pahino bini bekhao tabo gundarok nayokino gana teyei mosari tonma haise fil khai tongkhana o tai masa musukai boi ninglai ma jaga bo tama mendra khai hino borok soak phegai mosalai purukai video record khayei viral khaina bagai thangbu kotana a bo tonorok viral khaikai sini bagai content ngai thango agi siklani jorao bihik besai asake tongotokai suang nungi tonglai mase tabu khai tamo problem englai bo break up englai se Uma Devi suang nungi nokla rokoi se siri khogoi tongsigu o datu dev group bo tamo ngi bo break up khai rikha Yang bo hora hopong no swag nungo. horo hopong suang nunggo nung bini a horo hopong suang nung mano domon khanya hingke haklai saka khasiwoi tang maya dahino Uma Devi se horo hopong suang nunggu hingke nung ke bufuro ate khai hino तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं Botol tu khe bai rok ni na kol kai ja. nung asuk montro krak mane borok se Uma Devi ni suti ma lambu hingke to nung onek kosto ka koi ma tong hayada bora tei se nung buri sikla mana hingke asuk jora phano naimaya hingke bahai keng na hinu nung Nungan or ano dong so khai klangan nu khungnos to khine bagi ja phai. nung se agi khai sa blasa Uma Devi no nung se katal jib dai narago hne tabo khai aste norong ni huja kok rok kok khatana bora phano ninbo onek talent tong haisi o buku kai tamo sakase phulika hino tamo swak nungmang da phuli thangka hino dev guru bai Uma Devi ni kahini hingke asake khnatogo joni sing tai mia khalipa ni kahini se asake khnatogena tar mane no dev guru bai Uma Devi no Tripura ni top 1 hne wansuk mang khata Victoria tai boyar songse borok sek popular ngai mena hingke norok no wansuk nadi dev guru bura phano busuk dangerous hudda bura tei buri siklano naharei taboke Uma Devi no break up khayei hudda bini life nosto kari katana norok ni o break up mani main topic ba seti kopromano tei sibla o seti bo borok no onek problem khayo haisi wai sabo agol tolawo seti kopromano tei sopre bulai mani tabu khai dev guru bai Uma Devi se seti kopro u hunei break up ngi thanglai siu mane ke sing a seti no ben jikhaya nango hayada next time bo te komuni borok phano seti kopro laiei break up ngman bile Tuaka nung ne ka chon su ye jinis be ang cha da ge gam jinis tam nung po
Yagrom na nang. Nung suwag no sajage hamjage hnei oro public ni bwskango sawita tongdi asuk je nung suwag hamjage hingke o horde boro suwag nung msalayei video viral lengnai sabo hino public rok no nung asuk boka hnei ta wansuk di bujikha Nini character ka hamda hambia dunung sana ba. bini se karakter hambia hingke nung ke tam khanya bagai man ha hino nung ke agi mini karakter hambia hnei saime da hino nini kong no khayoro amen khi phopti phoptana nung sak sak kaham hni wansuk tongma bai buino no kaham hinglak ble Boi master khai tongnai borok. Bihi akok sagnai ja. khoroksa master khaichongnai borok no kol khai bihi akok sawo norokni o kok rok no khnawi ang belai khaino wanakha watini somoi ba ko taisa bumuk ase na khetana तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं ang batini dev guru bai uma devino rus khaimani bagai imang hameda nugui tongonyo no yangle hanyo se montro onek krak manja kobonyo te kaisa kok sini tripurani brinyo amerikani sela malanya hnei naitugui phaimani ang belai khaino wanakha o brinyo tripurani sela simaya oi bahai ka amerikani sela le man kahino o kepal o brini ba kepal ka hamda kalakya hameda kalakya ang kun phano buji malia